Biyag Di Tao. Hello, good morning, good afternoon, good evening manan kada kayo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti intay pa nagdrama, wano pa nang ipatangatang iti sabali manan nga istorya. Intay pa ituloy ti kumablaaw. Hello kani Ma'am Rose Rodriguez, ni Ma'am Lerma Dagdag, ni Ma'am Gloria Agrida, ni Jocelyn Tabilas, Betty Segundo, ni Jovelyn Manganip, Eileen Agra, ni Almira Vlog from Jasmine Rivera, ni Virgie Arcila, ni Marisa Racelas from Jacqueline Nofis, ni Ma'am Aurora Buenavista, kani Ma'am Julina Aquino. Intay nga rudan denggan di episode 168. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Ada na-receive ko a text di teacher ni Ethan Itay. Ada ka no meeting di pagadalan inton bigat. Kasta ka di? Ikat mapala ka. Awan parikot iti daytan lakay. Nalala, si kalatan ti mapantajak masango. Ken mangkita kan tulangan iti pagluganam. Tasaan kaya maitulod. Ni, apay ngay. Nas kinabantayak dagiti trabahador. Ang mga noon manin matrabaho da, nukas jay asanda mapantayan. Ay, sabagay. Sapay no saan ka ngagbantay kat agtugtugaw later aramidan da. Kung nga rod, isong aglugan kailangan iti tricycle inton bigat. Nanang, adda ka no meeting ija eskwilaan ko na ni teacher mi. Ay, kastaya. Kaano ka no, anak? Inton bigat, nanang. Ay, nasken nga rod nga aglangan nakmanan iti trabaho ka. Wen, nanang, masapol ka no nga mapan amin nga parents. Sige, mapanak to, anak. Sige, aggidan tanto garud nga apan ija eskwilaan no bigat, nanang. Oh, si kamat gaya, Margie. Nakarubot ka din ang mapan makimiting? Ay, wen kumare. Ururayak langin ta anak ko, mapan kami. Anya, kasta tilangam ang mapan ijay pagadalan? Ni, apay, anyat parikot iti lang hakmare. Kita umanday talangam? Kanday takawas mo. Ay na, no siya klaang, mabainak lakit di, nang runa tapagadalan ti papanantayo. Ha? Kanday tabag nga usar mo. Ay, anyamatan. Chip lang arudan, daan pay. Di ka kadi mabain kadagiti co-parents mo. Si kalaang tinaidumduman. Ultimo day ta sandal mo, daan. Saan ka pa yung makagatang itibaro? No may papanlang iti gamit, mare. Lulakit di ta nadalos, uray daan, okay lata. Naibaggarod kan katapasig ang inginaan nagiti gamit mo. Wen ngamin pinilik tinakiasawaat. Tay adda kwartana. Saan akaskan ka? Nga agkam-kam malaang itilamas ijay karayan ti asawam. Tapno adda mailako na apagbiagyo. Ha? Ngamuray no kasta, kitaam kumamat at ti outfit mo. Nang runa no meeting ta atendaram. Nakababa inday talangan. Dita ka man laangan. Anya? Kasta timbaga ni Lani ken ka, sister? Ay, wen mare, iso na dadahal ti aldaw ko itay bigat. Apay pay lang amin nakasapulan nga uyawen dati pada na atao. Di na kadagyaman, nakas dati kasasada iti biyag. Ay, kasta talaga, mare. Sabali talaga ti maramidan ti kwarta ita. Kabaalan na pagbaliwan ti ugali ti may sa tao. Nakunak na ita. Ngamin, idi saan pa nag-abroad nila kay na. Saan matakas ti ugali na. Nasaya at damot na makisarsarita idi. Ngam, kalaat mo ta nagbaliw idi adan kwartada. Ay na, damam mo kakakasta at tao. Dagitay tao asan arumbang abumaknang. Ngamin, ibadek dati pada da tao no adan kwartada. Sapay la kumaata makaamiris danto. Ngamin, uray ti asawa na. Nalabusan ti pa nagsasauna. Uray bastit laban, nagpadakkelan na. Tapno at dala rason na makasawi ti sana nasayaat. Anya kay mutten tata? Kasla di kay agpampanunot ah.
Nakita yung mat nga da nakasalapay dita arubayan may. Hanggang nagpur kay lata. Laklakayan kayo nga awang panunot na. Ay, anya. Ay, pasensya kan Ruday. Nakita kong nga da sampay. Tiamok ako pagpigadan dagi jay. Iswa nagpura kiti bulbulong barok. Apay, gapo ka di tapigadan? Ket uray maasukan agpur kay latan? No kada kayo anak ko rapay ket mabalain. Da kami, saan? Gapo ta uray pigadan me ket mabalin a pagpunganan uno pagturugan. No minsan, amo yun ton tata? Di kay basta-basta agpupo or no adda nakasampay. Nalawag! Uwain. Maminsan pa nga ulitan yun ay. Saan la sermon ti mangagyaw? O ala, pagandaro mong tilugan na kay, tasambutin ka no nakalukat pa di paggatangan iti materyales. Mabit man lang. Apay kastimatan ti angot to'y unag. Dahil dyan man alakayan dong. Jack ngamin na iklos ti tawar ay tulugan itay kahit. Iso nga imunag ti asok, tanagpur iti bulbulong. Anya? Iso na panak itay ijayan na kat inungtak. Rumbang lang. Aglablabasan dagita akaruba. Di pa'y lakit marga ay yalikod ti balay da. Total, asidagdamat ijay ayan ti tepang. Tapno umakar da kuman iti pagbalayan da. Ay, makauma dagita akaruba. Un nga rab. Ay na, ano saan la alakay dahil jay alakay andong. Amang ano, tinapis ko itayay. Di mo pa'y latinapis tapno agnakam. Maminsan pa nga aramidan na. Ipakan ko kuwa na dagi jay bulbulong nga pupuran na. Total, isumot ti kan kaninda na kurapay. Bulbulong! Nay, si kamot gayam lanay. Amangan no kayat mo ti gumatang itilakok akan kanon. Imbagla merienda dagiti trabahador yo. Ha? Ay, sana na. Iyo. Saan kami amang mangan itikasta? Kan may sa special a kanayon ti merienda dagiti trabahador mi. Kanayon a pizza. Anya. Maariya kakagumatang itilako yo. Anya nga iti amok. Amangan no saan analinis ti pan nakaluto na. Ha? Ay, saan man? Nalinis da ito eh. Saan kumamot akas ti panagsasaom. Ngamin sa anak mo't ngaglako iti saan analinis. Ngamin makanda ito eh. Ingkay kit di ilako iti daduma. No, adamayat agumatang. Ay na. Apay pay lang amin alakwan nyo inakat amo yung matanti ugali da. Ay, saan abalay balasan ko. Maudin dayjay apanangyawis ko agumatang itilako. Ay, wan Nukas jay tumot lama sa hair tirik nayo. Gapiti kas dya pa nagsasauda. Wan nga rod balasan ko. Sigod mat asan akas jay nilanay. Ngamno apay mat akala at anagbaliw ti ukali da. Manipod rimbang ay ti panagbiag da. Ay, kasta talaga nana. Ang ambayan tayon. Sana na itati panunutan tayo. Tinapatag, awan dakes nga aramidan tayo kadakwada. Agtali na tayo lataan na saya at kadakwada. Nana. Oh, apay anak. Apay akas tati lang nga masimang pat. Apay anabasbasa ka anak ko. Pati tabag mo nabasa. Binasanak ni Lloyd ije pagadalan mi nanang. Aniya? Ibagbagak ahuston nga binasanak mutlata. Ay, una yan day jay nga ubing. Nala, takasaritak tuman ti inana. Ha? Kasano anak astrik ka dito'y balay mi, Margie? Ay, kwa. Si Mirakaklatan at nakitak mata nakalukat ti gay ti umare. Anya? Simra ka saan mo nga impakada? Kan anya tirantam tay may ka dito'y? Kaya't ko lang nga ipakaam mo kada kayo ti inaramid ni Lloyd nga anak yo. Ay nasakbay nga imay ka, amo kunti may papan iti dayta. Ngamin, nag-text kanyak ti teacher da. Ha? Oh, anya ti parikot mo? Sinalodsod ko ti anak ko. Naku na naabasol ka numat ti anak mo.
isutiin mo na. Anya? Kaya't mo manan aparwanan ati anak ko tinagbasol? Ha? Aging sisingpet di anak mo. Pa-victim. Ay, no asino man takim basol kadakwada, mare. Masapula bagbagaan tayo, alat talagit anak tayo. Ay na, awan oras ko para kadagita bambanag. No awanan ti sa baling ibagam, agawid kan. Ado pa'y ti pakakumikuman mi. Mapan kami pa'y ijay ini. Gumatang kami iti tinted asarming para dito'y balay mi aramid na awatam. Nasayaat man tayo may kamare. Ay, wan, sister, maborboring ak iti balay. May sak ngamin, isong ay mayak. Ay, wan gayam, nalabsak di papa arami dala ni abalay da. Ay, nagdakla building sika. Uwan nga rod. Dayjay mo't ati bunga ti panag-abroad nila kay na. Ay, kat, nasaya to kasta. Angam, kumusta nga tilinangan yun? Kasdi lata. Nasayaat lata mat. Iso na lang taliklik-likak no maminsan. Ngamin, uray nasaya at ti panakisaritak. Sa bali mo't ti panagsungsungbat na. Ay, sinabi mo pa. Iso ano kasarita na, kasaritak mo't. Ngam no saan? Anya, ag-advance manin ni Nestor iti kwarta, lakay? Ay, isot na kuna na itay. Ay sana mabalin. Ibagam kadakwada nga ikaro da pa'y amin abalida. Sakbay nga ag-advance naman yan. Kasapulan na nga rod unay. Aganak ngamin ni bakit na. Aramatan na di ospital. Ay saan? Dakkel pa'y lang tibali na. Naskan nga ikaro na pa'y. Ha? Ni, apa yun lakay? Nagsirwar matin amin at tao iti babalay na. Ano nga pwesto? Ni, ado na iti igid ti kalsada. Mabitang, isardan mo bi itilugan. Nagpigsaging ginag, bakit? Walang pwesto. Sige, rumortan itilugan. Kardingam lakay. Ay na, naibaglakid din ta nakarwara dagos nagiti trabahador da road eh. Iti mararami na balay da. Wan nga rod lakay. Na, Imbagla nga tanarik na daadagos dyan napig sa aging ay kinag. na. Sayang, tinakila balay amararamid. Nargayan. Gapoy tinapigsaging ginad. Wan nga rod. Apag isupay mo't anak kaparada ti may sa alugan da itirwar. Iso anatupakan. Ibalay tayo! Awanan! Anyo tinapasamak. Apay nga kastoy. Ha? Natupakan tilugan! Awan apulos tinagmamayan ti amin! Sanutay itan. Awan na pulos nagbate kada tayo. Mararamid pa lang ti balay anabayag ngay nararapapa. Agam, namimpinsan mo na napukaw. Gapoy tiging ginad. Apaya kastoy mo tinapasamak. Lakay, awan serbiti amin anay pundarta. Amin na sakripisyo ije abroad. Awan serbina. Tinapatag. Awan tinatay. Nang runay ti anak ta. Ay, naimbaglangan. Sanayra na nga dadya pagadalan. Kandag iti trabahador. Naimbag ta karwarda dagos. Tano saan? Amangan mo, danatay. Kasano tapay ita. Kasano tayo amang rugi. Ada si Diyos, bakit? No da ito'y tiwagas na tatlo makaamiris ta. Ako rin ta. Ngamin, manipod nagsasarano ti grasya iti pamilya ta. Nalimpinsan na nagbali ti panakilangin ta kadag iti tattao. Da ito'y kumiti agbali na palagi ka ta. Kita ang tinapasamak. Nagpiksa da jaging ginad. Ngam di balay ni tata insyong nga asidag ititagpa. Ket polos asaan anaan-ano. Ti balay tangay patpatak darta. Ket ada iti patad. Angem apay anarba. Oh, Mare, da kayo magkayam. Sumarag kayo Agyaman kami unay, Mare.
Mare, mabalin ka di ang makipagnaad kami pailaan ka na kayo. Ha? Ay, uwan na, mare. Awan pa rin ko titi dayta. Ay, kinapudno na, dayta ko matiibagami kada kayo. Ang imay kayo matan. Ay na, agyaman kami unay, Mare. Talagang awan sa bali ang pagkamangan mi ita. Saan mat amabalin na maturog kami ijay lugan. Ay, okay lang, mare. Kanawaya mat diti balay. Iso na lang nga ta sana konkreto to'y balay, may mare. Uray saan ang konkreto, Mare. Tasaan anan ano itigingginan. Wala di Gusto ka, mare. Ang wala, di ka nagsangit. Mabantay yung di kusina. Adain sa gana ni nanang apang rabyan tayo. Bangan tayo pa'y. Tapno makainan na kayon. Mare, pakawanan da kami kadagiti amin ang nagbasbasulan mi kada kayo. Ha? Amok ang naglablabas kami idi kada kayo, Mare. Nang ronakan ka. Jak namnamaan nga oray kas jay. Katrin ato da kami lata itinasaya at itipagtaangan mo. Itatawanan kami. Awan day jayan, mare. Baybayan yun. Parte tibiyag day ta. Nakasaysaya at ka talaga ko, Mare. Kat agyaman ak unay kada kayo. Mababay na kon kada Margie, bakit? Ngamin, bulan ang tinapalabas manipod na kipagnaad tayo kada kuhada. Kasta akmat lakay. Kasta unay tibain ang marikrik na kita. Nga maawan mat maaramidan tayo. Ngamin, saan mat akas ka rin na ang makabangon tayo adagos. Ngam sa nabali. Man nakawat mat da Margie. Ha? Tata, anya day tayo matyo? Ay, nateng day to'y roday. Umay ko itad kada kayaw. Imbagla si daan yaw. Tapno saan yun agat-gatangan. Ay na, agyaman kami unay, tata. Agyaman kami unay iti kinasaya at yu kada kami, tata. Itilaksid ti saan anasaya at ngayon pakpakita mi idi kada kayo. Ay, baybayan nyo day jayan. Napalabasan day jay. Lanay, roday. Di ka agpalpalangguan no pumintas ti biyag mo. Tati kwarta nalakalama pukaw dayta. Agtalinaed ka anapakumbaba tapno dada mapindisyonan ka. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Hello! Naimbag nagsapa, naimbag ngaldaw, kan naimbag arabi, ititunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello manan kada kayo amin. Itagon daw ay sa bali manan napakasaritaan, ti sagot mi, wano drama. Katsapay ko matamakay pa iti leksyon, kanadal, ititunggal maysa. Ngam sakbay na, hello pa kini Ma'am Romelyn Suryaga, Loren Lagula, Janet Biares, Precious May Di Mailig, kan Salcedo family from Salcedo, Marisa. Intay nga ti episode 174. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Oh, antay tati ka na, Madela. Mahal kan. Agyaman ak salte. Hita ipay ang mabisita. Mangan ka nga rodan. Di nakdisturbo ang tawan oras ko amang subukon ka. Adaramidak. Hala, ingka aramidan ti ko nam nga aramidam. Kabalak ti mga asisyak. Rombong lang Tani, manaktak ka na yan. Karigatak ti mangan. Agpigpigar ti imak nga gisubo iti kanag. Ngam ikarigatak. Inay adak lang. 'Di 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 'di
Ti inauna nga anak ti asawak ti dintang. Ay, mapanak adagos iti silid ni Adela. Naringatan. Oh. Adela, nalpas ka na nangan? Saan pa, Saldi? Ininayad mat ngamin kipanangan ko. Ala, yag mong taplatokan ko tiyarang, tasubuan ka. Tasan. Mama, si kaklat-taan ta nakalukat mo tiri daw yo. Mangmangan kayo matan. Oo, Gemma. Subsubak. Tadi nakabalan ang mangan, ngayon iso. Mang Saldi, agyaman na ka. Pasensya kan, tas ikan ti mga asikaso kan ni mama. Makumikum kami mat ngamin iti kabsat kong agtrabaho. Awan na nyaman na, Gemma. Asawak ni Mamayo. Iso arumbang laasyak ni mga sikasukan ko na. Agyaman nakmanan, Mang Saldi. Aywan, umayak mang iti kwarta nga igatang mo iti agas ni mama. Ay, sige. Tayo nakgumatang inton, madam-dama. Digusak pa ngamin ni Mamayo, apaman ang mapakan ko. O sige nga ron, saan ako ngagbayag? Mama, mapanakon, mangan kayo na imbaguan? Oh, agsangit kayo manan. Eh, kuha. Kanayon ngamin na mailiw kada kayo tinayo, Gemma. Pasaray, agsangit no malagip na kayo. Nala, sana bale. Tayo dun makaala kiti bakasyon ko. Bantayan kayon to, mama. Kumusta niya, ate, anak ko? Okay lang ni Myra. Busy mat lang iti trabaho na. Pakumusta am to? Ibaga makailiw ko na makita. Sige, mama. Ibagak to nga umayda kayon to sa lungkaran. Ne, nakasukat ka mo at Saldi. Papanam, Inakagsabol iti pagsayatan. saan ka amarabyan na? Agawid ka kumaad agos. Makaboring dito eh. May stress up dito balay. Maumuma ka kadiin ang mga saasikaso kanya. Saldi sumbatan na. Maumuma ka kadiin amang tartari pato kanya. Pasensya ka na. Saan kumat anagayatan ti kastoy anapasama kanya. Ti pan nakaatakik. Iso anaka-wheelchair aklata na kastoy. Ngamtultulungak matibagik. Tapno saan ka amarigatan ang mga sikaso kanya. Abay, taka man ako nakon. Tilalaw-lawatan manan. Maladingitan aklaang. Taklat matanti pa nagbaliw mo. Idi sana kun amakakunail. Kasano? Imbes adagiti anak mo ti mga sikasukan ka. Saan? Tasyak mo ti patudunan da. Ala, bayam tay bagak to ka. Sana yun? Siyak to man tagbalin adakasan mo ibagam ti bagak. Di kan saan agpampanunot, Adela. Kaya't mo aya aguraan dak nagiti anak mo. Saan? Butlagayam. Agam no kaya't mo pagtalawon da kon dito eh. Nagit sige ah. Ipulong mo kadagiti anak mo. Ngam, mapukaw nakmaten itibiyag mo. Saldi. Nay, nakapasyar ka ba? Kanakaan. Mapana ko man dita balay da kumpare ka, Rudy. Hanggang nagbiyahe mo't gayam. Jack na danon. Iswa, di mauasa ko na dito balay, Uncle. Aya, apa ay, anyat gagaram ka ni kumparay. Awan, kaya't ko lang kumatag palabas iti oras iti balay na. Kan makinistorya akmat ko man. Kahit pinanawam di asawa medyo balayaw. Asinot kadwa na nga ay. Awan na. Makaumamot tagigan ni balay. Makabannog ti mga sikaso iti masakit nga asawa. Ha! Ay unay mo ti kasta pa nagsasaumon ngay kaadakaan. Agpaisunatan ka. Ay, lawlawan ko na nangasawa iti bakit. No amok lakas diti pagbanagan na. Jakla ko may nararaman. Ay, maditi kasta ngay bagbagam kanakan. Idi kapigpig saan pa ni Adela. Kasla katek kimpet kan ko na. Ta siyempre, isupay la iti mangimat-maton iti negosyo da. Kahit amin na kayat mau, maited ni Adela. Iso nga itatasaanan na makabal. Oras matayin tapno si kasum di asawam. Saan kami mata nagkasarangkan? Dagijay ko maanak natin mga sikasukan ko na. Makumi kung dama nga rod ka nagiti negosyo na. Taiso dati ng sublat iti negosyo tinada. Dahil tati pagsakitan tinakam ko angkan. Imbes asyak ti pangitalkan da iti negosyo na dela. Ngimsan met? Dak-dakil ti karbangan da. Ta anak ida ni Adela. Okay na, ngim asawa na met.
Hanggang saan kayo umita nagkasar? Ha? Si ka mismo tinangibagay tay, asaan kaya nagkasar? Saan aya? Uncle. Ala, agawid ka kidin kanakan. Ingka si kasundya asawam. Taamangan no ka sa pulan na kan. Adaak, mama. Agyaman anak, tasimbarong karka, mayra anak ko. Pasensya kayon tanarabyanak ng imay. Kagap-gapok namin iti ayan tinegosyo tayo. Kumusta kayon, mama? Nasaya at mat anak. Ni Manong Saldi, ayan na. Agmay-may sa kayon samot dito'y balay. Kwa, rimwar. Ni, napanan na katrabiin. Kwa anak ko. Binaon ko ang mapangumatang iti agas ko. Idi ko mapay nalawag abi na unyo narabyanan. Paawid ay jayan. Kat, kumusta kayo iti sidong ti asawa yo, mama? As-asikaswan na kayo kadimat lanay bang? Wan, awan pa kadanagan nyo kanyak anak ko. Nadungo ni Saldi kanyak. Mamin ano nga ibagak nga umay kayon agnaid ijay balay. Ngam di yumat kayat. Ay na, agpada kayo iti bagbaga iti kapsat mo. Imbagak mo tadyak kayat. Awan agnaed dito'y balay, numakipagnaed kamin kada kayo. Di ipaabang yo, mama. Ay saan? Basta dito'y kami nga agnaed kini Saldi. Saan ka di nagbaliw ni Mang Saldi kada kayo, mama? Saan apulos anak ko? Nasingpet kan natungulat ta kanyak. Ala, kat sapay la ko mga rod ta saan to ang mauma ang mga sikaso kada kayo, mama. Nagturo kami iti Rabi Saldi. Apay nga itakalaang anagawid. Naturo ka kay Jibalay ti kumpare. Diyak ngamin makontak ti cellphone mo. Awan signal ijay. Ay, Saldi. Amom no kasano ti panagayat ko kan ka. Isong agtalaga kan ka. Kat sapay kumata din agtulukon. Mangrugi ka kadimanan nga drama, Adela. Kaya't mo ta pumanawak manan? Kat jakon ag subsublipay? Ha? Saan? Diyak kaya't asinaan na Saldi. At ang agsakitak no mapukaw kay tibiyag ko. Lukas na rod. Jak kaya tapakibiyang ter aramid, akman? No kaya't mo agtali na edak itisidong mo, bay anak. Palubusan na itisadi naman akayat ko apapanan. Naawatan, ha? Sige. Basta di ka pumampanaw. Ba't gan ka unay? Diyak ka maulan no mapukaw kay tibiyag ko. Wen, di ka madanagan tasan ka panawan. Basta di nakpakibiyangan. Good kaya. Nang tadyaburoy da ka anak mo iti kwarta? Juan, adda di talamiseta. Ano? 5,000 pesos. Nasayat nga rod. Tayo nak makichinda inton madamdama. Anyat kayat mo si Dain. Oray anyan. Basta saan ang maiparit kanya. Sige. Tagumata ako iti ado a prutas ken nateng. Ang ganda-ganda mo talaga, Aya. Ay naku, palagi mo na lang sinasabi yan, Kuya Saldi. Totoo naman ang sinasabi ko, ha. Mahal na talaga kita, Aya. Di ba may asawa ka? Uy, di ko yung asawa, ha. Parang katulong na lang niya ako. Kasi ako ngayong nag-aasikaso sa kanya. Sige na, sagutin mo na ako. Ang tagal ko nang nanliligaw sa'yo, eh. Hiwalayan mo muna yung asawa mo bago kita sagutin. Matagal nang hiniwalayan ko yon. Hindi ko lang maiwan, eh. Kasi may sweldo akong nag-aasikaso para sa kanya. At saka, pag iniwan ko siya, di wala na akong bahay. Wala na akong matirhan. Ano? Pwede kitang iuwi doon sa bahay ng ex-wife ko. Kung gusto mo. Ha? Asawa ang turing niya sa akin. Pero sa akin, ex-wife ko yon. Kuya Saldi? Huwag nang kuya. Saldi na lang ang tawag mo sa akin, ha? Uulitin ko. Mahal na mahal kita, Aya. Sige na. Sagutin mo na ako.
huwag ka nang mag-isip pa. Oo na agad, para tayo na. Saldi, wala na akong pambayad ng upa ko dito sa inuupahan ko. Kasi wala na akong trabaho. Ayaw mo naman kasi na bumalik ako sa trabaho ko. Oo baka agawin ka nila sa akin. Mahirap na. Wala na akong pambayad ng upa. Huwag kang mag-alala. Iuuwi kita sa bahay ng ex-wife ko. Ano? Wala kaming kasama doon. Kami lang dalawa. Kaya doon ka na tumira. Anong sasabihin mo sa asawa mo? Sasabihin ko na katulong ka na ikaw yung taga-asikaso sa kanya para hindi siya makahalata. Ano? Tutulungan naman kita sa mga trabaho Kaya huwag kang mag-alala ha? Sige, ikaw ang bahala, Saldi. Adela, nangalak iti babaw ng dito balay, tamarigatan ako ng mga sikasukan ka. Iso ni Aya, Magandang araw po sa inyo, madam. Kalaat sa ti panangalam iti babaw ng asal ti. Apaya di mo imbaga nga umuna kanya. ibagbagak na rin Apay, di mo kayat? Agpili ka. Mga lata iti babaunan ta, wano pumanawak langan, ha? Sige. Mangalatan iti babaw ng tasal ti. Kasta halika na Aya. Ituturo ko sa'yo ang mga trabaho mo dito sa loob ng bahay. Makadlawakan ka salti. Nanyaman daytan. Manipod adan babaw ng ta. Saan ka mo't tinarumrumor dito'y balay? Saan akas iti apasaray saan kapayan nga agawin? Ay na, tila madmadlaw mo. Kasta lang arodon ti kasasaad mo. Osyo sera ka pailaan. Pasensyakan. Ibagbagak lang tinadlaw ko. Maturog ka din, tarabin. Alas 7 pailaang itirabi. Nasa papay. May maya, tinasapa pa naturog mo. Tapno, daras ti panagimbag mo. Salti. Hala, maturog ka. Tatulungan ka nga gida. Madamdamaak pa yung maturog. Diyak pa'y makaturog. Sige, makamo ka. Umuna nga ron na maturog. Ngayon ijay manan salas ti pagturog. Dagang anak dito si Led. Kabukbukudan taman ng ti oras tayo taya. Isaw nga umay ka man. Saldi, lagi akong natatakot dito. Ha? Baka makahalata ang asawa mo. Hindi ko nga asawa yon. Ikaw ngayon ang asawa ko. Saldi! Aya! Sa dino ti ayan nyo. Saldi! Aya! Umay kayo man bi! Gusto Ayan mo, nyo Dayta. ka di! Baka kailangan niya ang tulong natin. Hayaan mo na. Matutulog na rin yan mamaya. Huwag mo nang pansinin. Nag-apuam saldi. Kan apa yung nabarta ka si Mangpat? Wala naman, Adela. Awan kwartak. Impag-atang ko iti agas ko tinabat-bati a kwartak. Wala tam, kunak! Awan nga rod. Awan gaya ba? Lukas na rod! Alag amin nga lahas mo dito eh. Tayla ko. Amin. Saan? Pang-aasim. Di mo pa kibiangan na kita alas ko. Aya! Asaan ka? Halika nga dito. Bakit, Saldi? Tulungan mo. Kunin natin lahat ang mapapanginabangan dito. Wag! Kawawa naman si Madam! Dalian mo. Para makawis na tayo. Dito. Kawawa si Madam Adela, Saldi! Tulungan mo ako sabi. Sandali lang! Ay, kailangan kong tumawag ng pulis ngayon na! Ipatandak! Awan basol ko! Tatandak! Adela! Tulungan nak! Pakawanan na ko na! Ayatin nak! Saan ka di? Adela! Sige, sir. Ibalod yun ay tao. Salamat sa iyo, Aya. Salamat sa pagtawag sa pulis. Walang anuman, Madam. Bibigyan kita ng pera mo. Ay, wag na po. Wag na po. At aalis na din ako. At saka, may sasabihin po ako sa inyo. Sana mapatawad niyo po ako. Lagi po kasi akong nakukonsensya dahil sa kagagawan namin ni Saldi. Anong ibig mong sabihin?
Makinig po kayo at sasabihin ko lahat ng totoo. Ti awanan bain a lalaki. Jaklaim pagaro pa maiturod na kayo pagaramidan iti dakas. Naunday a panahon a kinalkalubak ti ugali ni Salty. Oh, Gapoy tinalaos sa panagayat ko kankwa na anak ko. Isa pa kawanandak, no nagpamarangak ka naragsak iti danana. Imbagbagak nga okay nga oray saan mo't tadyak kayat aguraan yun ni Saldi. Kandyak kayat apag sinaan da kami gapoy tinalaos sa panagayat ko kankwa na. katipay na sakit. Ti pa nang isang put na iti kabit na di ti balayo. Awanan ni Aya. Pimanawan. Apa man ang nagpuno kanya. Pinakawan kon. Taiso tinang tulong kanya. Tapno saan nakamatakawan ni Salty. Nala, ikuyog kayo ni iti balay mama. Tayjayan ti pagnaadan nyo. Nagsaritaan mi nga agkapsat dayta. Ijay balay mi ti pagnaadan nyo. Tamang tangdan tayo ti mga sikaso kada kayo. Adon tinagbalin na bulsak ken ayat. Ngam di ka paalilaw kadagiti tattao arinuker ti panagpampanunot na. Agkararag kay ti Diyos ana marswa tapno mailisi kay ti peggad ken disgrasya. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Hello! Naimbag nga oras yumanan. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel ko, Jenna Almoite Drama. Siyak manan tigayam yun ni Jenna Almoite. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak ngal daw oras ken kanituyo ngagdangdangag ita agon daway. Sakbay tingkam panagdrama. Kablaawan tay pay da Ma'am Noemi Santos, Raquel Natividad, Grace Ruiz Gambon, Dimple Ganuelas, kani Raf Malinas. Intay nga ro denggan ti episode 173. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Papa, paya pinanawan na kami matan. Kasano kami paitantawan ka na. Gusto, Liza. Hindi ka nagsangit. Aklunan tayo ang tipan nakadisgrasya ni Papa mo, ha? Manong Roji, awanan ni Papa na kasingsing patunay kanyak. Nakakaasimot dahi kayo ubing. Ulilan iti ama. Aysa, usto daytan. Mapankan iti silid mo. Kaya't ko bantayan ti bangkay ni Papa, Mama. Aysa, saan ko maanatangkan ti ulo? May sala ang tiso. Roger, kastrakam ni Aysa iti silid mo. Di urayan nga agpungtotak. Oh my God. Mapantan iti silid mo. Taan ang ano niya, teramida ni Mama. Oh my God, Juan. Mama, kaano ka di amay tabon ni Papa? Itangal daw kitabon na. Ha? Saan tayo nalamayan? Nalamayan matan iti may sangal daw. Paitabon tayon. Tagastos laeng no agpalamay tayo pa laang. Isuntumat lang ay sudayt. Di oray lamayan tayo iti makabulan. Din tumit la agbiagan ti amam. Tanatay kat nga rodan. Mama, Oray di ka numay. Taday tantuman agsangit-sangit ti kukuam ijayan. Kagurgurak akit kitaan ti panagsangsangit mo. umayak ka, Mama. Saanan ko nakmat? Basta umayak. Kaya't kung atin daran ti panakay tabon ni Papa. Kat, di ka nga rod manan agsangit. When, Mama? Manong Roji, umayak man pay lang dito'y silid mo. O sige. Sumra ka.
Ang mabalin ka di. Manang ko ng kanyak. Makaliplipat ka man ako na ako. Sige, manang. Kasta nasamsam itadanggan. Hay! Ang apayari mo ka iti silid mo. Tsak ngamin makasangit ijay silid ko, manang. Ngamin, aga sidag ti silid may kani mamakat agungat no mangagdangag sangit ak. Agsangit ka man din balasang ko. Nakaladladingit ngamin. Naitabunan ni papak. Awanan tinakasingsingpat nga amat. Ay, ungarod Ay, kasanungay itang tibiyag ta dito'y balayon. Tawanin tayo ti papa, manakasingsingput ka data. Uwan nga rod nauyong mat ngamin ni mama. Santula ang sumingpat idinoda ni papa. Ngamnawan ni papa dito'y balay naguyong. Ay, nagpaysuday ta. Ay, apay akas jay, kaslasaan ang maladingitan ni mama, bit ipupusay ni papa. Diyak pa'y nakita ang nagsangit sika. Ha? Ay, pasensya ang imibagbagak lati madmadlaw ko ni mama. Saan nga taan naliday, iti ipupusay ni papa? Aysa, itataawanan day di papam. Ladingitan. Ngam pumanaw kan dito balay. Agnaed kan ije balay dalonam. Ha? Apay mama? Awan karbangam iti day ti abalay, Aysa. Ngamin, ampun da kalaang iti day di asawak. Masapul amamam day to taday tati agpaiso. Saan akayat day di papam nga ibaga ti kinapudno kan ka? Iso ang nagtalinaed ti pudno a kinataom, bayat asibibiyag pay day di papam. Anya? Asino nga ron nga tipod no nga inak? Diyakan mo, damagam tokin ni Lolam, ta itulod ka ijay. Mangisagana ka iti merienda, tapag meriendaam ni Eddie, Rogie. Kabarbaro a driver ko ni Eddie. No kasta, pimanawan ti sigod a driver yo, madam? Saan man atila salsaludsudam si ka, Rogie. Ako namlan asino ka akalalaingan amang palpalutpot kanyak. Manakibiyang ka talaga ababaunan. Sorry, ma'am. O ala, umay kan Eddie. When, ason? Oh, anya pala ang tararamidam, Rogie. Kasta unay apa ng matmat mo kin ni Eddie. Apay, kurso nadam? Kayat mo agar-gar yan? Ha? Ay, kuha, saan ba't, ma'am? O sige, inaisaganan ti meriendayo. Sa bali ti madlaw ko kadagiti dua Driver na ko, nana. Angam kasla naglailo damat iti tunggal maysa. Driver na nga talang, ano. Driver a sweet lover na. Ay, sus. Nagbiitan nga, anaadaan iti boyfriend ni madam. Nabiit pala anatay da disar na asawa na. Ang ada-adaan ko sa boyfriend na. Ay, inaapo pa kawalan na. No kamali ti atap ko. Nakaskas daw lang amin. Nakalala ilo da iti tunggal maysa. Tauray dala agin narakop. Ngaglingling na ngay. Ay! Rogie, agim paki kamatan tapumanaw kan dito balay. Pati siya. Papanawan dakmeten, ma'am Asun. Kapilitan, takayat ko adalusan ti balay ko. Ha? So katak aminan akagawaan dito balay. Ibulang kon dagiti sigod akagawaan dito Tapno awanan ti pakalaglagi-pak iti day di sir mo. Anya? Ti kayat ko, pati babaunan so katakmatan. Tadyak kayat ti marites ang babaunan. Ay, ala. Awan mo ti madingay nararamid ko kada kayo, ma'am. Apay nga papanawan da. Amok ngamin alabid ka. Diyak kayat ti kasta babaunan. Ti kayat ko, tay naulimak. Saan akaskan ka alabid? Ha? Ala, agim pakikan. Taagidan kayon kini ay sa pumanaw dito balay. Uray, taawan mo't pinirma ang kontrata.
Iso mabalin kalat ta papanawan, iti anyaman nga oras akayat ko. Ay na, naimbag man tayong pasyar mo ti apukok dito'y balay me, madam. Saan ko nga ipasyar? Ta isublikon kada kayo, nana. Ha? Natayon day di asawak anangampon kan kwan. Iso nga isublik meten kada kayo, nana. Da kayon ti makaamukan kwana. Di nagkumapanawan, mama. Sumurot ang kada kayong agawid. Saan ko maanatang ti ulom ay sa? Nilolam ti pudno akabagyam. Saan na siya? Mama! Alam, intayon, Rogie. Tagawid ka matan, ijay lugar yo. Itulod kan ijay terminal tibos apagluganam. Uwan, ma. Manang Roji, pangasim. Di ka kumapumanaw. Di nagpanawan. Aisa. O anya, sumurot ka kada kami, wano saan, Rogie? Sumaruno akton, ma'am. Kaduwag pa ni Aisa dito, itakaasimat. Ay na, pasensya kayo na. No makipagnaidak pa lang diti balayo. Hindi nakmat ngamin palubusan ni Aisa. Ay na, masyanak iti awir ko. Takas lang anak kumeten. Tamanipod maladaga. Siya tinangawawir kan ko, ana. Ay na, pagyamanak kititi ka Adam Tababaan kan ka. Maup-up ba si tiiliw ni Aisa kan ni Mamason? Ay, awin karon. Ay, uray kas jay, anak uyong ni mamason ka ni Aisa. Patpat ganla ti apo ko yu ti amok a babae. Ay, nakaladladingit laeng. Tapi musay mo tinakasingsingpet nga asawa na. Ay, nawin nga ron. Day di sir lang, tinangipatag ka ni Aisa nga apo ko yu. Tas anak kayat idi ni madam, ang mga mpunda. Impilit lang day di sir. Ay, masyanak lang iti apo ko. Ngamkid day, nakaragrag sakak. Ngamin makadanak man din ti apo ko. Kinapuno na, jak kumakayat nga ipaampun ide. Ngam nagpakpakaasi day di sir mo kanyak. Katamo ka na singpet, iso nga intulok ko. Nana, Mano atawan na makunkonsensyak. Gapo iti panang ipampun ko iti apokok. Taiso ti pakalaglag ipak iti daydi na nanang ipasngay kan kuana. Ay, daksanggasat lang amin. Tanatay daydi anak ko nang ipasngay kan ni Aisa. Kadyak kaya't nagbali na nakakaasi ti apokok iti sidong ko. Isungay manugot ka nang ipampun iti daydi amo malalaki. sana bali. Taadan iti poder yu ti apo ko yu, nana. Ala, di ka nagsangit. Makadinayon ti apo ko yu, iti agnanayon. Natay gaya man ti pudpudno nga inak, Lola. Wen, apok. Natay anang ipasngay kan ka. Kat ti amak ngay, sa dino ti ayan na. Ang asawan di ti sabal iti amam. Tinalikudan na kayo iti day dinanang mo, idisikog na kapailaeng. Kadya kon nakita. Kasla kunada mo ta nag-abroad ka no. Diyak mo ano sa dino nga abroad dayan na. Kasta gayam, Lola. Pasensya kan apok Narigat ti panagbiag ko diti probinsya. Amo ka na iruam ka itinapinta sa panagbiag. Iso may kawa kalakit di. Ngam di ka mandanagan. Dajak itulok ngagbisin ka, apok. Iso na laeng tapuro na teeng ti may pasidakken ka. Ta iso mo timulak dito, oy. Di kaya agdanag, Lola. Nairuamak itinatang. Takanayon nakidia pagsidaan ni Papa itinatnatang. Nasaya at nga rin no kasta, apok. Ay na, jak may ladawan ti kinaragsak ko. Ngamin makadanakan itang nanayon. Lola, ay na, ipatpatag ka unay, apok. Kat ikarik, aramidag ti amin nakabailak. Tapno maipaay ko dagiti ka sa pulamwan.
Napigsaak pa nga uray bakit ako napok. Naway hatay tanhani. Awanan ti man nakibiyang ababonan. Ken ti ampun day di asawa. Agyaman na, tapinat gantikin daw ko. Di pa nang papanaw mo kadagijay at tao. Ay ayatan ka. Iso nga amin akidawam. Ipaay ko. Dakkel una ito'y balay mo, honey. Dudu at amad ngagdindin na. Nagdakkel ti pagnanay danta. Ha? Akan kasla maalyawak ngagnad dito ay. Kaapay. Kwa, kasla daday di asawa mamang bambantay ka data dito ay. Iso nga ilakutan sa langan da ito ay. Tagumatang ta iti sabali abalay ta. Anya? Anya, mayat ka ason? Ilakutan ti balay mo. Sanak a komportable dito ay. O sige. Sikat ti makam mo. Nana, good news! Aga na sa pula kapag trabaho ang inyo sentro, agparlorag. Makatulong akong kada kayo. Ay na, nagsayaaten ngay barok. Diyak kaya't ada kami iti apukok ti priority. Ada pamilya manas ka natulong am ijay lugar yo. Ay na, ulila akong adamang. Kinadamatan kabukbukudan a pamilya dagiti kakabsat ko. Ken adamatan pagsapulan da amin. Iso abagikla ang hindi pampanunutek. Iso ang tumulong nga kada kayo. Nang runa ka ni Aisa. Kaya't ko atulungan nga giskwela. Ay na, agyaman akbarok. Ay, nakasingsingpet ka. Sapay kumatada dun to pe abindisyon ti sumangbaykan ka. Agyaman ak nana. Lola, agturpusa ko ni ti high school into no may abulan. Wun nga ro dapok. Ay na, dakkel ti pagyamanan taken ni manang mo aruje. Taiso ti tumultulong ka data. Awan problema iti dayta. Saan kayo nasabsabali kanya? Kamang kayon iti biyag ko. Isuan napatag kayo kanya. Saan kayo apanawan ditoy? Ken agyaman ak unay kada kayo Tawel ka maklata dito'y balayo, nana. Ay na, pakaragsakan miti dadateng mo kada kami, Roger. Sikat ti instrumento ti apo, tapno makahadal ti apo ko. Wan manang, Roger. Napatag kamateng kada kami. Iso please, di ka kumapumampanaw. Saan da kami kumapampanawan? Wen, ikari. Gapo ta ipatpatag kayon ka ni Lola. Ason, kwarta man. Naibuson ti kwarta. Awan kwartak. Anya nga awan kwartam asasawam. Kat no nagsasaro na ti in manicure kan in pedicure mo iti kalman. Or-orno ngak ti matmat gadak. Tapno adda pagpunan ta iti uray basitla negosyo. Kanon to pa makaurnong ka. Natay tantaw ngem di ka pala nakaurnong. Usaran ta kiti, tadagatangak. Anya manan ti gatangam. Arak manan. Pagbisyum manan ti kwarta. Ha? Pagbabaem. Aguli makaman. Di nak mabalin alapdan iti kayat kong aramidan. Tanulapdan nak. Nasaysayat lang agsinatan. Anya. Ha? Pangaasim edi. Agbalbaliw ka kuman. Awanan ti sanikwata. Tainla kumatan ti balayta. Kan amin nga ornong ta. Nairanod tamat adwa kadagi jaya. Oh. Kat isardeng mon ati agbisyo. Tapno makaornong ta. Kat adda pagbiagan ta. Ay. Yeg mo ti kwartam ko naknay. Awanan ti adu pa asaw. Ay, narabyanak. Taado ti sinerbisak. Ha? Asino ti babae anak kaida iti sofa, edi? Shh! Tangiwat mo. Kababayin ka na giti karo ba? Asino da itang babae ko nak? Ni Mila. Gayam ko. Gayam? Ha? Kastamanan ti imbagam idi kadagiti nagbalin a babaim. Insangpat mo ida dito'y balay. Kat gayam ko kunam ng babaim mat gayam ida. Agulimak ka.
Padasa madangran ni Mila, tamakaraman ka kanyak na. Unay kamatan, Eddie. Talaga ka di nga awan panagbalbaliw mo. Apay akasta ka. Mamin anon nga kare ka. Ngamawan mat matungtungpal mo karim. Saan ka nga isuksukat? Di ka kitagyaman tagawid akpay ditoy. Anyat kayat mo. Di ako nagpakpagitakin ka. Nabannog ako na yun, Eddie. Isa na sayat lang agsinatan. O sige, dahil talaga yan. Agsinatan Ay na! Congratulations, Aisa! Agyaman nak manang. Ay na, kablawan ka po. Nakagraduar kan. Kahit kablawan ka matrode. Nakapaggraduar kan. Agyaman na kitiadwa na itulong mo iti apukok. Para kada kayo kanilolak ti panagbaligik manang Roji. Nakasaysayaat ka kanyak. Nagpaiduma pang matag tinarignakan ka. Nga uray saan ka akab-kabagyan. Agyaman akunay kan ka. Kat subalitak to ti kinaimbag mo kanyak. Ay na, ti panunutom kit ni kati agbalin ang masak bayam. Saanak nga agur-uray iti uray anya asubalit tinaramida. Basta ti kayat ko, agbalin anabaligi ti masak bayam, Aisa! Lola, manang Roji, nagsweldo akon. Isong agpasyar tayo man. Ay na, agurnong kakidi. Di kagbalin ang barayo, boy. Wanmad nga be, napok. Agurnong ka iti kwarta para iti masak bayam. Nangilasin ako na iti para iti dayta, Lola. Manang, basta agpasyar tayo. Takayat kong agrelax kayo. Ay na, nabsugak. Ay, oray siya, nabsugak. Ngamnaya, do pa'y mati sobray ti in-order mo, ay siya. Sobra ti in-order mo. Di tayo matgayam kinabailan nga inibus ti order tayo, Lola. Excuse me. Dalpas kayo ka din anangan. Mabalin nga alaan dagita sobrayo. Tadi yung sabat kabailan nga ibusan dagita. Aguray ka. Ang mabigbig kayo, Nanaasun? Mama? Da kayo kadidaytan? Sino ka? Balasang ko. Mama, siyak na ito'y. Ni Aisa. Anya, ay sana ko. Balasang ka. Mama, abi akin mutong kayo matan. Atindo ka sa laysayan, anak. Ay napakawanan na ko, anak ko. Sorry. Kapo iti panang papanaw ko kan ka. Hindi basit ka pa'y. Kastamat kan ka, Rochi. Pakawanan na ko ba? Pagigyanan nyo itan, Mama. Napan kami iti balayo. Tasarong karanda kayo kuma. Nalako yung matgaya man ti balayo. Awanan ti balay ko, anak ko. Agkatang-katang kita. Naibusan ti kwarta. Sursur-surak dagiti kakabagyak apakiturturukan, anak ko. Iso nakakaasya kita. Anya? No kaya't yung sumurot kayon kada kami iti panagawid mo iti probinsya. Ay nasaanan, nakababain mo. Dito yaklatan. Tamakasursurak iti restaurant nga agur-ur iti sobra dagiti customer. Kan pasaray ag manicure, kan ag pedicure ak dito. Ay, ada parlor ko, ma'am. No kayat mo, ijay kan ngagtrabaho. Ano? Alan, Mama. Napatag kayo latta kanyak nga oray kasi tinapasama kiti kalabas. Oray sana da kayo tipudno ang nagtaudak. Imbilang kayo napudpudno nga inak. Iso asumurot kayon kada kami iti panagawid mi.
Ay, madam, ada man na nagpamanicure. Ay na, agsasarunod dagiti customer mo. Ay na, di nakman awagan iti madam. Kasaanan ang maibagay day ta kanyak nga awag mo. Syakit di iti rumbang ang mga awag kan ka iti madam. Wano sir, wano bossing no iso. Kasi kati amok ita dito'y parlor. Ay na, jak kayat nga awagan dak iti kasta. Ruji ko na hilatan. Manang ko namat nga rodan kanyak aroji. Ala, sige. Manang ason. Agyaman akmanan kan karoji. Diyakam mo no kasano ang makasubalitak iti kinaimbag mo kanyak. Kastamatan iti ado, ana itultulong mo iti anak ko. Ay na, di yun panunutan dayta. Tinapatag, naragsak tay aminen. Nubukod mula nga pagragsakan ti pampanunutam, awan na saya at apagtungpalam. Ngam no naasi kay ti pada matao, ragsak kental na ti dumteng iti biyag mo. Bueno gagayam, di tan tinaggibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Hello everyone, at timanante kayam yo Jenna Almoite. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tintay pa nagdrama, wano pa nang ipatangatang iti sabali man na napakasaritaan, wano istorya, intay pa ituloy ti kumablaaw. Hello kani Mercedes Naris, Aris Mix Vlog, Gemma Granil, Heidi de la Peña, Virgie Arcilia, Arlene Caspilio, Mary Ann Payo, Jackie Claro, Nati Ramirez Vlog, Jeff Cortez, kani Ma'am Jocelyn Tabilas, kastamatan kani rin Esperanzate. Intay nga rudan denggan ti episode 167. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Oh, manulaangan nga aldaw ading ko. Enrollment yun. Wan nga rod manang. Igaid mo ti agadan ha. Amok akaba alam daytan. Agyaman manang. Saya atam ti panagadal mo. Taigaid ko matagtrabaho. Tapno masuportarak ti panagadal mo, ha? Wan manang. Ikarik dayta. Nanang, apay akasta tila ngayo. Kaslad da pari ko tiyo itay kay pay apal paliiwan. No adda pari ko tiyo, ibagayo nanang. Tapno matulungan kayo no anyaman dayta. Pampanunutak ti kwarta nga alaan manan ni ading mo inton bigat nga agpasyudad. Ay nananang, saan ka di ngamin aday ti pagparikutan nyo? Siya kung ti makaamo iti kapsat ko kunakmet. Ala, di kay madanagan nanang. Adda kwartak anak kasagana nga ited ko iti kapsat ko. Ay, kasta ay kat nasaya at anak ko. Awan anyaman na dayta nanang. Kas itinakunak idin, siya kung ti makaamo iti panagadal nila. Ala, kartingam tagrubot ading ko. Wan manang. Idisuklat nga rodan daytoy kwarta dito lamisaan na. Umuna ako na rumwar. Ang mga nuad da masapa nga umay ijay parlor ko. Wan manang. Agyaman na ka. Awan anyaman na. Mala, agan-anad ka ijay syudad ha, ading ko. Wan manang. Anak ko, i-guide mo ti panagadal mo, ha? Makita mo ti sakripisyo mi ka ni manang mo. Wan tatang. Mala na sayat no kasta. Alang arod, mapanak matan. Tamangan no panawan daktilugan. Mala, agan-anad ka, anak ko. Ay, una yan. Nagbara ti panawan ita Ito gaw kumampay laang diti parke. Sana bale. May sapay nga oras ti urayak. Sakbay ti next subject ko.
Hello, miss. Ha? Hello, matkan ka, Manong. Naimbagang oras mga ating ko. Itay ka ba lang palpaliwan? Iso ngay masidagakan ka. Kasta ka di? Siya kaya ni Marco. May sak a mentor ti may sa networking dito syudad. Ha? Ti trabaho ket agawis ka dagiti tattao amayat ngag miyembro iti daytoy. Ginapudno na itapanawan na duma-duma ti networking. Ang amday ti kumpanya nga ayan ko ket iso ti kabaknangan a networking diti intero a pagilian. Ha? Well, natin ko. Iso mayat ka agmembro ka met. Iti kasta agganansya ka mo't iti dakalagatad akas kanya. Saan mo ta pa nagpalastog? Ngam, gapo iti dito ang networking, nakaipundarak mat iti balay ko. Lugan. Nakagata nga iti sanikwa. Ken, saan lang aray ta? Gapo mutla iti networking, ket napaagasak ni nanang ko ang nabayagan na masakit. Kasta ka di? Wen, iso masigurado kan ka. Apaman nga agmiyembro ka mat. Dakkel mat agatad ti malam. No, nagagat ka nga aglako iti products tayo. Ay, sige, kayat ko dayta, Manong. Okay, dokas na karod. Agbayad ka 10,000 akas membership fee. Di ka madalagan. Kalpasan ti makalawas, agdoble ti kwartam. Agpaiso? Well, siyak ti makamukin ka. Second year college ka gayam, Lenny? When, Marco? Nukas na inaldaw nga da klase? Saan? MWF lang. Oh, nasaya to kas na. Tapno da panawon mga umay di opisina. Ken may sa? Tapno maka-attendar ka ti seminar tunggal awan klase. O sige, mayatak iti dayta, Marco. Anya? Sa nga pulo aribo ti kasapulam ita, Lenny? Anyat pangaramatam. Napatugunay ti pangusarak, Manang. Ay, sapay manula ang ti kwartak ita ading ko. 8,000 laang. Kurang iti 2,000. Ay, kasta ka di? O sige, uray day talatan, Manang. Mangsapulak pa lang iti part-time job ko. Iti kasta, adamay nayon ko. Kan pang allowance kumatan. O sige ading ko. Agan anos ka Taday tala talaga ti kwartak. Wen, Manang, awan parikot. Oh, aday da. Isuday ta ti proof adakkel ti kwarta dagiti muna ang nagmembro iti daytoy a networking. Makita mo? Isudan ti kabaknangan. Ay na, Oh, nakita oh. makapaawis mo talaga niya. Nagdadakkel a kwarta. Wena, ad-adda pa adak-dakkel ko matimaganan siya. No full time ka. Ha? Pudno ti bagbagakan ka. Isung agpanunot ka, no isardeng mo lang ti panagadal mo. Iti kasta, ag full time ka lang ti networking. Dakkel ti kwarta dito eh. Sige, panunuto ka na imbag dayta. Hello, Manang. Hello ading ko. Kumusta ka? Apay adi ka matanagaw-awid. Do alawas asaan ka nga imay nagdawat iti allowance mo. Okay akla ang Manang. Jakpay ngamin kasapulan ti kwarta. Kan may sa, makumikumak. Iso jakpay makaawid. Kasta ka di. Wan, Manang. Sige, baliwan tantong tagsarita. Bisyak ngamin. Ay mabait lang ang ading ko. Kaya't da ka makasarita danan ang kantatang. Apay, di ka kadi mailiw kadakwada? Imbagak lang arudan na bisyak, Manang. Mawatan nyo kumamat. Unay kayo matan. Ha? Sige nga Rod. Baliwan minto ti umawag kan ka. O sige, bye. Anya, nagsardeng ni Lenny iti panaghadal na ko nam. Wala nang. Talon alawas ka no tinapalabas. Manipod nag-drop ni Lenny. Anya, Ay, jak amo no anya ti makagapo. ay, Planok ajak aglukat ije pestok inton bigat. Mapanak ko maiji syudad. ha, Kayat ko nga amon no anya ti makagapo ang nag-drop ni Lenny. Sayang mat ti gastos no pudnuman tinadamag ko. ay, sapay la ko mga ruta saan na no. Ay, muna yan. Wala nang, di kay madanagan. Mapanak inton bigat. Anya, gapula ang itiday taan networking.
Nag-drop ka, Lenny? Uwan manang. Kaya't kung amin tag full time. Itikas ta. Dakdakkel mo ta kwarta ti maalak. Anya? Ay na, Lenny, agpampanunot ka kadi? Manang, amok tar aramidag. Saan nagmatan nga ubing tapno isurudak? Ngam panunutam kumamat dagiti gastos ko kan ka. Saan nga ang angaw ti agsapol iti kwarta tapno laeng adda aramatem. Ngam kastoy laeng tinaramid mo. No jak pay imay, saan ko amaamuan agapula ang iti networking no ang pay nag-drop ka. Ala, di ka madanagan. Tati ginastos ko a kwarta. Bayadak to, apaman amaalak ti dakkel agata dito'y akumpanya. Anya? Masiguradom ka di dayta. Uwan manang. Jak to pulos agbabawi asim rakiti dito akumpanya. Ammo ka dituyak nga umasenso manang. Anya? Yaya dayta networking anak ka. Ay na, kumpanya dayje tatang, adda produkto nga ilako da. No adda malakom iti tattao, addamat basit bingay mo. Ngam no awan malakom, awan kukwam. Ayaw na imaten ni Lenay. Kaslasan ngagpampanunaw. Day takot nga rod tatang. Gapula ang ta nakakita iti dakkel agatad. Kalaat meten anaawis tirik nana. Ay napangaasim man ako. Palagi pamtikabsat mo Awagam. Ibaga maituloy na ti panagadal na tasayang. Ay natatang namin adun nga imbagak dayta. Ngam di nakmet ikaskaso. Ay nasaya at napanunot mo tinagawid anak ka. Uwan tatang. Kahit kumusta kan. Talaga ka di nga awanan panggap mo mangituloy ti panagadal mo. Awanan tatang. Naka full time ako iti networking. Iso nga awanan panggap ko iti dayta nga adal-adal. Hanggang saan ka asigurado dita? Ang mga iti udin na kasi kanto ti nakakaasay. Ang mga pagbabawian tupay dayta ngay naramid mo anak ka. Ay na tatang, kasi ti kanayon ko nga ibaga, iti kaano man, jak to agbabawi asim rakiti kasto at trabaho. Ay unay ka anak ka. Malangaron. Sa paila ko tanasaya at dayta nastragam. Marco, dandanin makatawan ko iti dayto a networking. Ngam apay ngay ngaging gayta katawan pay laang nasweldok. Ha? Sigurado mo lang adakkel to ti masweldok ha. Wen, di ka madanagan. Masigurado ko dayta. Ngayon, ado mo itong tinalakom a produkto. Wan nga rod, iso anam na makadakkel mo ti masweldok to. Talaga nga awanan ti plano ni Lenay nga agadal. Ay, huwag nga rod tatang. Talaga nga impamaysanan ti oras kan atensyon na iti dayje akumpanya. Saan ka di nga umawawag ka? Saan nga rod tatang? Awawagak matsag paminsan. Ngam di na sumbatan. Pasaray sumbatan na ngam kasla makapungtot pa'y. Gaputa makumikum ka noonay. Disturbo ak siguro iso akas jay. Ay, nasisira pa, di kabsat mo, iti kwarta. Pangarod tatang. No amukla ko mga ijay gayam ti pangaramatan na iti kwarta adinawat na kanyak. Jakla ko man inikan. Ay sayang lang ti kwarta nga inaramat na ijay. Imbag kumaano, nagbandugan na. Hello? Imawagak, takayat nakakano ang makasarita ni tatang. Makasarita. Amuyumot nga da trabaho kita. Imbagak mat kada kayo ano kastoy nga aldaw, busy ak. Ha? No napatag ti ibagayon. Ngam no saan, baliwan tayo to tagsarita. Anya? Ala, idabot kong ti cellphone, adupit aramidat. Apay nga itakala ang Marco. Manon nga aldaw tinapalabas, ngam itakala nagpakita. Kwa? Kasanon ti kwartak. Namnamaak matlakit din amaala ko ni di kalman. Ngam aging kaitawan pa ilaang. Lenny, pakawalan na ko Ha? Anyan kahit masawan. Kwa, kilata nagsarati kumpanya. Anya, sana mabalin. Kasanon ti kwarta nga in-invest ko. Pasensya ka na. Saan laad na tinaloko? Ado tayo. Anya?
maitan Marco. Agarup dua taon na nagtrabaho akiti dadya kumpanya. Ngamawa na pulos ti kwarta na alak manipod kadakwada. Lenny, Nagsarda nga kiti panagadal ko. Ngamjak ni namnama kas ti gayam ti pagbanagan ti amin. pakawalan na ka. Tagapo ka niya, nayawawan ka. Naintuloy ko latta ko matinagadal. Nalabit. May salangan na tawon ti urayag. A-graduate akon. Kasano akitan. Anya ti plano mita. Agawid aki Jelo Carmi. Tulungak ti kabsat ko di parlor. Ha? Barang maasikan niya kat pagadalan nakmanan. Ha? Agbabawi ka nagsardang iti panagadal ko. Saan pa yan na lang daw ti amin para kan ka? Mabalin mo pa yung nga ituloy tinarugyan. Kahit sapay lang ko ma. Pagadalan na ka man ang tikamsat mo, Lenny. Ha? Lenny? Uwan manang. Siyak nga ron. Itaman pa'y anapanunot mo tinagawin? Nagawid akon. Gaputawan na saya at nga impay kanyak dadya si Mrekak. Ano niya? Tsaka mo no kasanuak manan amang rugi manang. Agarup dua taon nga imbukbuk ko ti oras ko iti dadya kumpanya. Ngamiti udi na. Linoko da kami lagayam. Ay naading ko, dayta, tibagbagak idikan ka. Apay abas talatan nagtalag ka kadakwada. Agasam, nagsardeng ka iti panagadal mo. Gapulaang iti networking. Anya ngay ita, sika tinayaw awan. Manang. No intultuloy mo kumati panagadal mo. Nalabit nga agradwar ka kuman iti kursum. Sinayang mo, Lenny. Pakawanandak ko mananang. Tatang. Aklo na ka nagbidutak. Kapula ang itinagdakkel agatan ngayon pakpakita da kanyak. May saak mo't ka nag itinasisirap. Nalipatan kayo. Gapu iti gagar ko bumaknang. Gamiti udi na. Da kami tinayawawan. Awan, ti perfecto a tao. Kadamin pagbidutan tayo anak ka. Kahit sapay la kumatag balin eleksyon kan kadayta. Asaan basta-basta agtalag tayo kadag iti tattao aditi amaw. Nagruna no may papanan iti kwarta. Uwan tatang. Ikari kasanan ang maulit pa'y. Pagadalan nakmanan, manang. Wen, ading ko. Ituloy mo ti agadan. Siyak ti makaam mo. Ngam ne, ikarim kanyak adimon aramidan ti kasi iti inaramid mo iti kalabas. Uwan, manang. Ikarik. Kat ipamaysak ti oras ko iti panagadal ko. Kat iti kaano man. Jak ulitan ti inaramid ko. Agyaman aknukas na ading ko. Basta igaed mo ti panagadal mo, ha? Uwan, manang. Ikarik. Kat agyaman akunay. Uray kas jeti nararamid ko iti kalabas. Nakasagana kalata amang tulong kanyak. Una, takayat ko apumintas met ti masakbayam ading ko. Di tay kumalabsan ti agarapaap. Tama nga no day tanto timang dadaal iti masakbayan tayo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito drama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ni Mary Tisay, isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.